Da, ovo je tako romantično. Da, imamo svjetlo svijeće, tratinčiće. Da, prekrasno je. A mislim da si ti isto prekrasan, Trpko. O, meni se jako sviđa tvoja obleka danas. Stvarno, hvala. I meni se sviđa tvoja tako elegantno vezana mašna i tvoj prekrasni tamno smeđi sako. O, hvala ti. Ja mislim da si ti popit jedne ružice. Poput ruže, stvarno to misliš? Da. Evo, poznaću konobara. Dobro. Konobar! Da, možemo li dobiti menije? Hvala. Izvolite, gospodine. Mi ćemo prvo naručiti predjela i pića, okej? Može. Što ćemo za predjele? Ja mislim da bi ova salata bila fina. Da, voćna, ja obožavam voćnu salatu. Da, mislim, sviđa mi se. A što bi mogli za piće? Ja mislim da je kola i šampanjac u redu. Što se tebi sviđa? Pa, da, može. Ja obožavam i kolu i šampanjac. Da, onda, hoćemo naručiti? Konobar! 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 Mislim da se neće skoro doći. Konobar je otišao na WC. On je tako blesav! Misliš ona? A nije blesava ona. A dobro, šta? To bi ja rekla, ali užasno sam gladna, tako mi je drago da si ti sa mnom. A sigurno sam da i kamerama nisu to mišljena. Da, zašto vas tako mnogo nije bilo? Oprostite, morao sam ići na drugo naruč. Ja sam mislila da ste na WC-u, ali dobro. Mi bismo naručili. Što bi naručili? Naručili bi... Drsko daj ti reći, ja previše malo to pričam. Ja bi želio naručiti... Želio bih naručiti šampanjac, kolu i salatu za predjelo. Dobro, gospodine. Jeste li odabrali sve? Da. Okej, sad sam donijeti. Drsko. Izvolite. Hvala. Nadam se da će vam biti ugodno u našem restoranu. Ma naravno, možda čak dođemo i na drugi sprovdje, ako me bude pozvan nakon mog sebičnog ponašanja. Nas nema veze. Sad će biti voćna salata. Da. Dobro. Fina je. Dobro, konobare, mi čekala tu. Može malo mjesta, gospođo? Naravno. Ovo znači ta salata, jel? Da. Izgleda odlično. Hvala vam, ja sam je radila. Još mi nikad nikom nije pohvalio. Joj se. Joj, gospodine, a izgleda tako fenomenalno. Drkolina, probaj. Baš je odlično, odlično je. Užasno mi se sviđa. Meni se, baš mi zanima kako će tek onda glavno jelo biti, jak je ovo tako ukusno. Konobar! Konobar! Izvolite. Mi ne možemo više. Gospodine, ovo je tako fenomenalno da ja ne razumijem kako vas nikad niko nije pohvalio. Da, čak nije ne razumijem. Ja sam se najela od obične voćne salate. Želite li možda da vam utočim? Ma može, ajde. Želite. Sad ću pokupiti. Sad mu se čekati idem po svoju tasnu. Dobro, čekat ćemo. Hvala, gospodine Konobaru. Ma ništa, gospodin, to je bio najmanji problem. Uvijek je super!
totalno sviđa. Ovaj čovjek tako prekrasno kuha. Da, ja to mislim. Predobar je. Sada mi reći što biste za glavne jela? Riblju platu za dvoje. Može, stavite i ja. Konobare, možete li znači pomaknuti čaše, znate, riblja plata je velika. Evo ga, gospođo. Oprostite što sam se uvrijedila, ali volim se osjećati kao kraljica. Pogotovo na prvom polju. Čekaj, Čujem da teško ide to. Meni se čini da će to biti ukusno jako. I meni isto, ali dobro. I kako se osjećaš na prvom spoju? Osjećam se kao kraljica, a to već ili malo ljena, ali dobro. Obožavam ti drsko. To sam mi već rekla danas 4 puta. Joj ne, to sam prenapadna. Pa nisi, ali ne spada. Evo vaša riblja plata. Izvolite. Hvala. Jestenjur i vaš tanjur, gospodine. Da ste mi stvarno kraljičin tanjur. Pa to će nam dođe engleska kraljica kod vas pa joj. A vi ste rekli da se vama sviđa jako to biti kraljica. Obožavam to. Evo izvolite svoj papar. Da. Joj, oprostite, pa ovo mi je papar. Vidim, nisam namjerno, gospođo, oprostite. Ma nema veze sad. Izvolite. Hvala. Moram samo na toalet. Sad ću doći. Nadam se da će biti drugog stoja, drvko je predobar prema mene. Kraljica moja, evo meni. Ja sam sva kraljica? Da. Konobar, možeš li nam narezati malo? Da. Ti gladna jako? Užasno jako. Onda dobro. Možete li meni poslije nakon njega nagraditi? Da. Hvala. Molim vas, joj dajte veću ribu, ipak je ona više gladna. Ups, pa je tanjur. Na. Prostite, gospođa. Evo, izvolite. Hvala. Želite li soli papar? Ja možda malo soli. Meni ne treba ništa, meni je ovak dobro. Joj ne, da ste se stekli? Da, malo. Skroz malo. O, oprostite, gospođo, malo sam vam zasolio. Ma nema veze, ja sam tako jako gladna, sve jedno mi je kako će isto. Želite li kole možda? Ja ću malo. Evo. Hvala. Hvala vam puno. Idem probati ribu, izgleda jako fino. Ups, pade ja. Ovo je tako fino. Kako se tebi sviđa? Meni je odlično. Okej, sada ću zvati konobar. Konobar! Izvolite! To je neki novi konobar. Je li vam bilo ukusno? Meni je bilo prefino, više čak nisam ni gladna. Nema mjesta za desert. A dobro, za desert uvijek ima mjesta. To sam znala, ali za svaki slučaj moram. Pogotovo za voćnu tortu koju smo namjeravali naručiti. Sad znam što ćete naručiti. Hvala vam, sad ću je donijeti. Dobro. Zdravko, ja tebe jednostavno previše obožavam, ne znam kako da ti to objasnim. Ja tebe isto. Puno. Ja ne znam da li ispadam prenapadna kad ti stalno to iznova govorim, ali jednostavno te ne želim izgubiti. Izvolite, gospođo. Izvolite, gospodine, pardon. Izvolite, gospođo. Ako želite još tu vam je cijeli komad pa si još naredite. Hvala, ali mislim da to neće biti potrebno. Želite li kole možda? Meni ne treba, nisam žedna. Dobro. Probaj, ovo je tako fino. Sve ovo voće se osjeti, kao da
Suhoće na svijetu je stavljeno u jednu tortu Da. i ima božanstveno. Baš. A pogledaj kak je lijepo torta dekorirana. Da, a gdje tek tanjure imaju posebno lijepe tanjure. Probaj sok. Ne, ovo je Nikola, neka domaća kola. Jami. Želiš li još da ti malo narežem? Ne treba, ja ne mogu ići. Dobro, sad ću sad konobar. Konobar! Da! Jeste najeli se? Da. I ja isto. Nećete više pit? Ne, hvala, meni ne. Drsko, a ti? Ne mogu ni ja više. Evo malo gospodine. Sad smo mi sami, nema hrane, nema napetosti. Sad napokon možemo reći što mislimo, a da ne budemo sve pod tim pritiskom naših želuca. Imate nešto za reći? Dobro, ja. Sad već. Ajde, da, dama sam prvo. A daj, profesor, izašla sam dama. Ajde, Desko, ja onak, ja te Molim? ja te... Nećem, ne razumijem. Jesi to ozbiljno praviš? Malo sam se usrećio, ali ja tebi moram. Izreći me van. Moram ti nešto reći. Reći van. Ja tebe volim. Samo me Desko! Desko! Da, zaista! Da, izvoli. Ovo sam ti kupio. Kako je prekrasno! Pogledaj je. Prekrasno je. Ja sam ti se previše uvijenila, sad ću tražiti konobara da me obuče. Ajoj. Oprostite konobara što sam tako dosadna. Prelijepo ti stoji. Hvala.